Hello, iwui channel li rāngarummiluishi chivang kachungkha ningshi. Ajava ini khani thangkachidawui mirinwui aman kasak hi kashika ngazek ngarumsa. Ini khanina ringda khalei every day kaji hi aman saklāk kahai zimikshona. Nana ina khareli khi sā, aya khi sā, achonthang kachili vā, gym li vāka, achonthangna ot kahaka kasā kupka, or nawui career li na mangā vālāk eina achonthang step akha khuika, everything is gone now. Khamataiyava, aja na ina khi sākhala kajipa hina khamataina. Aja, today, ini khanina khi sākhala kaji hina matailāk kahai apongna. Mi kachungkha past glory li ngaphumpomlaga, atam akhali i successful sālāk eina ringsai, or atam akhali mirinli fail sāhaokida, chieina makānrarshok, makānrarthukida, seshi pamkahai kachungkha leipapamma. Ajava ina nali hāngkhangai chiva, aya chi ayawuina, kharewui chi kharewuina. Aja ini hina khi sākhala, aja khi achieve sādalei, aja ina sāran sādaleila kajipa hili matailāk eina focus sālaga nali hāngngaidalei. Aja ini khanina ayawui phaningpamlaga pheikar makhuithurakha akhama ini khaniwui tākhanar masāki kajina. Chieina aya kachungkha ungshunghaowa, khareli successful sāhaowa da aja sāya machipaimana. La aja sāran masākha akhama khi shokra kaji hi na ina katheina. Khareli aya achonthang last year, last month fail sāhaowa jida, aja ning tāsut eina, ning mashokrarla, confidence maleirarla, fail sākahaina da aja pipamlaga ngachang zatda kapam hina akhama ringphāmeihaoki maningmana yang. Chieina aja zimiksho kaji hi matailāk eina ini khanina hai kajipa hiva, aja zimiksho kaji hi Varivarana ini khanili otshok khavai, achieve sākhui khavai khamina kaji hi mamalaisa. Chiwui eina ithumna present dala hoya maningla. Present. Aja ini khanina presently inina khi sāleikhala kaji hi machuksa. Masārangakha phatphat sāhaosa. Samphangluinaosa.